As we dey reason the matter, make we pay attention to our own country. Charity begins at home. Na why we bring guests wey be say understand a lot for the SME space, small medium business. The man understand a lot for this space because he get company wey be say dey deal with a lot of SMEs. I get for my left hand side here, Mr. Kelvin Omechukwu, na the CEO and founder of Bumper. These guys don receive seed funding and a lot as regards dealing with businesses and small businesses. But right now, we just wan get this conversation around how you fit run your small business from the comfort of your home using your smartphones. A lot of people, they always talk say, okay, a lot of entrepreneurs, they always talk say, we get a lot to do. We no fit do our financials, we no fit do our bookkeepings, we no fit do all these things. But how they fit use run their businesses from their smartphone? Mr. Kelvin Omechukwu, you're very much welcome. Thank you so much, Frank. Yeah. Thank you. So as I don talk, you deal with a lot of SMEs right now, and knowing fully well say you deal with a lot of SMEs, their financials, their bookkeeping, taking inventory and all that. How you think say, what's the way forward as regards using their phones to make sure say they get all those boxes tick for the entrepreneurship space? So the thing wey dey important, as businesses dey grow, especially for small businesses, they need start to dey take advantage of technology. Because you understand say technology dey grow, you know, more and more people dey move online, you know. And if that na the case, e mean say you wey get shop, you know, for one corner for your house, you know, you no fit reach some kind people, you know, e come mean say you suppose start to dey reach those wey dey online, you know. Abeg, you go. My pidgin. Yeah. You know? Fantastic, man. So we don create an app, you know, Bumper, where you go fit use put your products online. But then, apart from that app, now I'm just saying basically how you think say, using different examples and using different ways wey be say entrepreneurs dey use navigate the market. How you think say entrepreneurs, small business owners, fit from the comfort of their phones, do all those things, their inventory, their financials, and different things. Because a lot of people right now, they struggle with doing these things. But as a guy wey be say you dey deal with these people for field, what's the advice you can give to them as using technology as a tool to be productive? So the first thing is you guys take advantage of social media. Okay. Yes. And right now, a lot of people are putting money into making more sales via social media. Okay. So I don't think that there should be any entrepreneur right now, you know, out there that is not necessarily using social media to grow their business. And what does that mean? So first of all, uploading your products, creating your own community online. You know, so creating a lot of content. You know, we are in the age of content now. You see say many people now, everybody, our eyes dey Instagram, you know, Facebook. WhatsApp, Facebook, TikTok. You know, so you wey get business, your products gats dey there. Because the entire point be say how you go take bring your product, you know, wey dey inside your house, how you go say put am in front of people, make dem see am. You know, if you dey market, people dey come market, they go come see your product, they buy am. That's right. But now, if people dey go online, you know, they dey social media, how you go take put your product there, make as they dey pass, they go see am, buy. You know, so the first thing na how you go take advantage of social media. So uploading your products, creating your community, and that one, e no too hard. You know, dey post content, dey post wetin you dey do, make people dey support you, dey, you know, grow your followers, grow your following, so that anytime you post something, you know, people go see am. But the next step, e come be say you go get a website. You know, and the idea of getting a website na how you go take dey push your product, you know, farther than before. So many people, as we dey reach out to many small businesses, we don dey realize say they get a lot of issues trying to even taking orders from their Instagram or WhatsApp, you know. And that's Okay, now, so basically, as people now don dey talk say, okay, running your small businesses away from what anybody is doing with any app. I'm just asking now, basically, how person fit use go ahead as regards making sure say their access online, people fit use reach out to them, and Nigerian entrepreneurs make sure say they use content creation, they use whatever it is they are doing as regards making sure, okay, say they drive their sales and they make sure say they increase their numbers in just 2 minutes because we dey leave this, in just few seconds because we dey leave the studio now. Yeah. So the point still remains, if you get a website, yeah, the next thing will be say you dey track your inventory. Yes. So one of the key things wey dey, we say a lot of small businesses no dey track their inventory, no dey track their sales. You know, or you dey use physical book dey track am. You know, and the problem be say those data, you no fit use am do anything. you know. But the idea be say how you go take use all those solutions, you know, all technology solutions, basically, they track your data, they track all your sales. Okay. So, wait, track your sales. Time no dey our side. See, in just, no worry, time no dey our side. But then, no problem. You don hear from the man wey be say understand a lot. We don deal with a lot of entrepreneurs. I just check time now, and time no dey our side because we know if we say we dey discuss everything wey you need to understand about running your business from your smartphone, we no go finish am today. You fit catch me across all social media platform at Fagbo Frank. We will continue the conversation on top your money, your business, and also running your business with your smartphones. You're very much welcome, Kelvin Omechukwu. Thank you very much. Thank you. Yeah.